ambruk kabeh dulur. Hari ini ambruk kabeh. Assalamualaikum dulur-dulur. Selamat pagi, selamat berpuasa yang menjalankan ibadah puasa. Dino iki pagi ini masih ada PR dulur. Jadi kegiatanku hari ini ngarit nang sawah. Dan soalnya parine ambruk kabeh dulur. Jadi pari ambruk dari ujung sana sampai sini. Ambruk kabeh dulur, jadi kerendam air waktu musim hujan. Maning wis arep mari dulur. Nah, kan masih ambruk lah dulur. Posisi di sawah pagi hari ini di bulan suci Ramadan tahun 2022. Ambruk kabeh dulur hari ini. Mari dulur san. Yo. Don dulur padang kali sih. Hari ini kan ambruk kabeh dulur. Isu-isu dulur. Karena ambruk dulur, ambruk kabeh. Sini airnya dikit dulur untung. Kalau di barat sana airnya banyak. Jadi banyak yang rendam nih bagian paginya ini. Digas sedikit lagi nih dulur. Terpaksa ngarit sendiri. Nanti dikeprak. Tapi tetangga-tangga sawah sebelah juga sudah panen, dikeprak semua. Keprak itu nanti dipukul. Nanti ada videonya lagi saya buatkan dulur. Ambruk dulur. Jujur ya, pagi-pagi. Nah, kemarin baru digerabak dulur nih, gerabak nih. Kemarin gerabak dari jam 10 kemarin gerabak ini pakai mesin. Jadi sampai sana itu belum dijemur, nanti dijemur ini. Padinya ini masih berupa padi. Padinya jadi agak hitam dulur karena kerendam kelamaan di air. Dari ujung sana sampai sini ambruk semua padi. Kemarin sana ada berapa tumpukan itu kemarin. Ya, tinggal sedikit lagi dulur. Ini gak sempat ngerabak, jadi ya diarit di dewe. Terus ini dikeprak. Biasanya dikeprak sendirilah dulur. Nah, ini kan masih ada sisaannya ya rubuh itu. Nah, ini dulur. Pagi masih pagi, ini masih banyak embun ini. Soalnya apa? Kalau siang dikit panasnya minta ampun. Saya disik dulur. Itu posisi ini kalau kamera tuh. Ngarit dulur, poso-poso ya. Awan titik mayu panas. Oke. Ini tuku 30.000 dulur hari itu ngarit. Ini kan pasar.